Nā, nō nanahi nei a Ngāti Pikiao i tanu i te tūpāpaku o tō rātou pāpā a Napi Waaka. Nō te rā nei whakaeke atu anō ai he mate hou. E tangihia ana te matenga o te uru o te whetū Fred Whata, mōna i kaha whakaū i te ahurea Māori ki roto ki ngā kōti o te motu. Anei rā Hinerangi Goodman. Hoki wairua mai e koro e. He tangi aroha mō ngā ika huirua o Ngāti Pikiao Te Arawa i hinga tahi i ngā rā tonu nei, ko Napi Waaka i nehua i nanahi, arā ko te uru o te whetū Fred Whata, te kawea mai nei kia tangihia, kia poroporoakihia. Tēnei tā mātou nei pāpā te uru o te whetū Matatau mō nā, mō nā whenua, matatau mō nā ahu whenua, mō nā pāmu, matatau ana mō nā āhuatanga o te ao. Ki ngā whakamārama he tangata puku mahi a Fred i ōna rā, tae mai ki ēnei tonu, ahakoa i rītaia ia i ngā tau tonu kua hipa, i tū kaha tonu taua koroua. Tino mamae kei Wangiuma te Ngāti Te Tāke. Kei a wai hei whakakīkī ōna hū. Āe, ka koina, āe, koina tana, tana mahi i te kōti, tana mahi i nā, i nā ahu whenua, tana mahi i konei. Ā, āe. Tērā pea, tērā, tērā pea te, te, te nuinga o tana mahi, arā, arā ake i takoto ai i tō mātou nei tupuna i tū ake nei. E 50 tau ōna tau ka tīmata a Fred ki ngā mahi kōti ā-rohe, hei kaitohu Māori, ā, hei wāwāhi haere i ngā ture tikanga ki roto o ngā kōti kia hāngai pū ki ērā o tāua. Āe, āe, kei te wā rō i mahi ai nā tērā mahi te awhina i, i awhina nā tamariki me nā, nā hunga i uru atu i te kōti nā hunga Māori. Ki te whakamāmā ngā huarahi mō te whānau nei. Atu i te rā nei ka takoto a Te Uru o te Whetū Frederick Whata i roto i tōna tipuna whare, te marae o te takinga nei. I tēnei wā kei te whānau nā tikana, āhea aia ka nehua. Tērā pea kai te Tāite, kai te Paraire rānei. Ko Hinerangi Goodman, i mauria, mō Te Karere.